Bismillahirrahmanirrahim. فهمتم؟ قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقول هذه من عند الله. Kalau menimpa kepada mereka kebaikan, mereka akan mengatakan ini daripada Allah. Wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min 'indik. Kalau yang menimpa kepada kamu adalah perkara musibah, mereka akan mengatakan ini adalah disebabkan oleh karena engkau wahai Muhammad. Yani ayat ini turun kepada golongan yang daripada golongan munafikin atau golongan Yahudi. Bila mana berlaku peperangan dan peperangan dimenangi oleh kaum muslimin, mereka munafikin ataupun Yahudi mengatakan ini kemenangan Allah punya kuasa. Tapi bila mana kalah dalam peperangan Uhud, munafikin mengatakan ini pasal engkau. Pasal engkau punya sahabat ini yang dia melanggar. Yang dinisbahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau menang kata Allah SWT, kalau kalah dilemparkan kepada Rasulullah SAW. Perangai Yahudi pun demikian. Dalam Al-Quran Allah berfirman, فَإِذَا جَاءَتْهُمُ الْحَسَنَةُ قَالُوا لَنَا هَذِهِ وَإِنْ تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ يَطَّيَّرُوا بِمُوسَى وَمَن مَّعَهُ. Kalau datang kepada mereka kebaikan, mereka mengatakan ini adalah untuk kami layak mendapatkan kebaikan ini. Bila mana menimpa musibah, maka mereka katakan ini pasal engkau wahai Musa. Nabi Musa pun disalahkan. Perangai Yahudi dulu dengan perangai Yahudi zaman Rasulullah dan setiap zaman. Kalau dapat elok-elok dikatakan ini kelayakan kita. Bila mana perkara yang tak elok, orang lain disalahkan. Beda orang yang dididik dengan dasar iman dengan orang yang tidak mempunyai iman. Salah seorang daripada sahabat Nabi bernama Sa'ad ibn Rabi'. Dalam salah satu peperangan, yang peperangan itu kekalahan dialami oleh kaum muslimin, baginda Rasulullah bersabda, siapakah di antara kamu yang boleh mencari tahu kabar Sa'ad ibn Rabi'? Salah seorang daripada Ansar, salah seorang naqib yang dipilih oleh baginda Rasulullah dalam Bai'atul Aqabah, Sa'ad ibn Rabi'. Kata baginda Rasulullah, siapa di antara kamu yang boleh mencari tahu kabarnya Sa'ad ibn Rabi'? Satu sahabat mengatakan, ana ya Rasulullah. Gal dicari sampai jumpa. Dalam keadaan pun tenat, sampai kepada Sa'ad ibn Rabi', masih boleh bercakap Sa'ad ibn Rabi'. Kata Sa'ad bin Rabi' kepada sahabat itu mengatakan, malak, apa gerangan kamu datang? Gal arsalani Rasulullah, saya dihantar oleh Rasulullah untuk mencari tahu kabar kamu. Kata Sa'ad bin Rabi' mengatakan, agri minni Rasulullah salam, sampaikan daripada aku salam untuk Rasulullah. Telah sampai atau kena kepada aku 17 atau 12 tusukan kepada tubuh badan aku, dan aku berada dalam penghujung kehidupan. Ya Sa'ad bin Rabi' dalam keadaan naza, dalam keadaan tenat pun juga menyampaikan salam kepada Rasulullah. Macam mana mereka dididik oleh Rasulullah SAW? Luka. Tengok bagaimana orang yang dididik dengan dasar iman dalam keadaan yang seperti ini, dengan perangai kaum munafikin ataupun kaum Yahudi, bila mana kekalahan menimpa kepada kaum muslimin, ada engkau punya pasal. Tapi Sa'ad bin Rabi' menjadi contoh kepada simbol keteguhan iman yang dididik oleh Nabi kepada para sahabat. Gal agri minni Rasulullah salam, sampaikan salam daripada aku kepada Rasulullah. Aku sudah terkena 12 tusukan dan aku pada penghujung kehidupan aku.
dan sampaikan kepada kaum aku, katakan kepada Rasulullah, semoga Allah memberikan balasan ganjaran yang baik kepada Rasulullah dengan ganjaran sebaik-baik yang diberikan oleh Allah kepada para nabi yang berkhidmat kepada umatnya. Berterima kasih kepada Nabi dalam keadaan luka, berterima kasih kepada Rasulullah dalam keadaan sakaratul maut, yang nyawanya dikorbankan perkara yang berharga, mengucapkan jazallah Rasulullah khairai ma jaza nabiyan an ummatih. Semoga Allah memberikan ganjaran kepada Rasulullah sebaik-baik ganjaran yang diberikan oleh Allah kepada para anbiya karena khidmat mereka kepada umatnya. Mengucap terima kasih. Kaum munafikin, kaum Yahudi, kalau kalah engkau punya pasal. Orang mukmin terima kasih kepada Rasulullah. Gal sampaikan kepada kaum aku, sampaikan kepada kaum aku, jangan ada sampai ada seorang pun yang sampai menyakiti kepada Rasulullah sementara mereka masih ada mata yang berkedip. Jangan biarkan seorang pun sampai kepada Rasulullah. Subhanallah, dalam keadaan naza, dalam keadaan sakaratul maut, sampaikan salam kepada Rasulullah, ucap terima kasih kepada Rasulullah, dan mengingatkan kepada bangsanya dengan mengatakan jangan sampai kamu membiarkan seorang sampai menyakiti kepada Rasulullah sementara kamu masih ada mata yang berkedip. Bukan ada kekuatan, mata berkedip pun jangan sampai ada seorang menyakiti kepada Rasulullah. Tarbiyah yang bagaimana dididik oleh Nabi kepada para sahabat sehingga yang paling berharga dimiliki oleh mereka yaitu nyawanya murah dan ringan berbandingkan kepada apa yang ada pada kecintaan mereka kepada Nabi Muhammad SAW. Jiwa cinta kepada Nabi seperti ini yang mesti hidup di hati umatnya di zaman kita sekarang. Rasa pengorbanan yang dalam terhadap kecintaan kepada Rasulullah yang mesti menyala dalam hati dan sanubari umatnya di zaman kita sekarang. Ini mesti sentiasa wujud. Baru makna iman dan jihad itu akan nampak jelas untuk menegakkan apa yang telah dibawa oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi